En una noticia de última hora, el reconocido chef televisivo Mako Kiyobado ha fallecido a los 61 años, debido a una reacción alérgica aguda que desencadenó un shock anafiláctico. Su compañía, el grupo Kierelou, confirmó su triste fallecimiento a través de un comunicado oficial. Una gran pérdida para el mundo de la gastronomía. Michael Kierelou siempre será recordado por su entusiasmo, creatividad y su pasión por la cocina italiana. Lamentamos profundamente su partida. Se nos ha ido un verdadero maestro de los fogones. Descansa en paz, Michael Kierelou. Siempre vivirás en nuestros corazones a través de tus deliciosas recetas.